pas, monsieur. J'ai quasiment perdu le goût des peurs. Il fut un temps, j'avais les sens glacés d'entendre un cri la nuit et mes cheveux se hérissaient au récit des mouvements et ils vibraient comme animés de vie. J'en ai soupé des horreurs, familier de mes pensées de meurtre, l'effroyable ne pourra plus me faire tressaillir. Pourquoi était-ce cri? La reine, monseigneur, est morte. Elle aurait dû mourir ici, après. Le temps serait venu pour un tel mot. Demain, de lendemain en lendemain, glisse d'un pas mesquin, du jour au jour, jusqu'à la toute dernière syllabe du registre du temps. Et tous nos hier illuminaient les fous et leur chemin vers la mort, la poussière. Et bien dehors, dehors, brève bougie, la vie, une ombre qui marche, un pauvre acteur qui se pavane et se démène une heure sur l'estrade, et puis qu'on n'entend plus. Un contredit par un idiot, plein de bruit, de fureur, et qui signifie rien.